Uwo mwiherero kumenya aho impunzi z'Abarundi bamwe ikambi ya Nduta bahagaze ku bijanye no guhunguka uri kugirishwa n'uwaserukiye leta ya Tanzania, uwaserukiye ishirahamwe HCR hamwe n'umwe mu bajejwe umutekano w'ikambi, abo bita abasungusungu. Isoko ryacu muri iyo kambi rivuga ko kuri uyu wa mbere humvirijwe impunzi zo mu mazone ya gatanu n'indwi. Mu vyo babajijwe hakaba harimwo uko zovyifatamwo mu gihe vyoba ngombwa bagatahukanwa ku nguvu. Uyu n'umwe muri izo mpunzi abitwiganira. Umuntu baramubaza ati: "Mbega nta muryango canke inshuti wasize mu Burundi?" Bakabaza ati: "Ni igiki catumye uhunga?" Bakabaza bati: "Mbega mu Burundi wari utunze ibiki? Uno munsi ni uyuhe muntu ariko arakurikirana ubutunzi bwawe? Mbega ni igiki gituma udashaka gutaha?" Ati nka hamwe vyoshika UN ikaremerwa bagafata ingingo yo kubatahukana, wewe uzoca ubigenza gute? Ibibazo mwene ivyo nivyo bashoboye kutubaza ku munsi w'ejo. Abo Barundi bahungiye mu ikambi ya Nduta bavuga ko ibiriko biraba bitabahumuriza, bagatinya ko hoba hagira hatangure gushirwa mu ngiro umugambi wo kubahungura ku nguvu. Bamaze kutubwira ko vyoshika bakadutahana, ubwoba buba bwinshi cane rwose, kuko vyatumye duhunga 2015. Abene wacu b'Imbonerakure twaba tubana ku mitumba itandukanye, ari nabo twari dufitanye umubano mubi, baduhatira kuza kwiyunga n'iyo migambwe yabo, baduhatira kuja gukora amabi nk'ayo basanzwe bakora, natwe tukavyanka. Rero abo kugera n'uno munsi niho bakiri. Aha nyene umuntu uwo ari we wese usanga mu mutwe afise ivyiyumviro bimwe bidasanzwe. Aha impunzi zose zitekewe n'ubwoba, ntako turi bubigire, nta bundi bushobozi dufise. Mu gihe Abarundi babona ko ico bahunze n'ubu kigihari, basaba ishirahamwe HCR gukora uko rishoboye kose mu kubavugira kugira hataha abavyishakiye. Mwomenya ko ico gikorwa cabandanije no kuri uwa kabiri, aho humvirijwe impunzi z'Abarundi bo mu mazone y'icenda na 12. Igikorwa bene ico kikaba caheruka gukorwa mu mwaka wa 2012, aho hariko hahungurwa ku nguvu impunzi z'Abarundi zari zisigaye mw'ikambi ya Mutabira. Ico gihe igipolisi ca Tanzania kikaba caranakoresheje inguvu, bamwe mu mpunzi barakubagurwa, abandi barahasiga ubuzima barashwe n'ico gipolisi nyene.